Hambai belai kheno chini hasteni kwrwng kwrwng chini YouTube channel eba chini Kokborok news channel rokno norokno ani paiphlaiya hambai. Ang tini o norokni bwskango tei lukurokni bwskango phaimani obono ekmatro karon. Ang kebno hamya silchana bagwi ya, kebno hamya sanani bagwi ba. Phiyaba ang tini oro ma phaimani ekmatro kaisa nani naharmung eba sana muchungmani hwnkhe abono je thangnai 20 tarigo je Belbari RD block ni bwskango je incident wngwi thangkha, chini hasteni no khoroksa MLA, chini Jono Mandai ni MLA, chini borom gwnang, chini Sir Birendra Debbarma ni malkhung tai bini sago je butok khlaijakmani, abono twi nai je utpat wngmani bisingtwi khe je chwng khnakha, ah jagao khoroksa borok khoroknwi no chwng arrest khlaikha, chwng abo chwng khnakha. Phiyaba ang oro sanani muchungma hwnkha khe, ah je ghotna no twi nai je ang Jiten Debbarma no kaisa video footage eba khe ba kaisa Kokborok channel, Kokpin hinwi kaisa channel ni je video footage no screenshot rwui nai je Khumulwng syndicate o jephru o Swarna Kumar Tripura no romnani bagwi eba khe bono siniya wngwi nai Bubagra no thani bono romwi hari hinwi saui nai thangphuru o ang no Swarna Kumar Tripura no siniui tongma ba bono sinina bagwi thangphuru o je bono gari karphuru je kaisa video footage abono screenshot naui nai je ani mungwi je kaisa social media o Youth IPFT official hinwi kaisa social media kaisa tongo. A group o kaisa nukha je ah jagao je Dhirendra Debbarma no, MLA Dhirendra Debbarma buthani o eba khai abono pre-plan khainai, master plan khainai, master planner eba khe ba Tipra Mothani khoroksa mafia gunda Jiten Debbarma hinwi je rwmani. Abono twi ang belai khe kha khamwi nai tini norokni bwskango ma phaimani se. Ang tini norokno sanani muchungo, je 20 tarikni ghotna o ang amo hai kunu, ang a spot o bo kwrwi, tamo khe ba Khumulwngo je video footage kamani abo sompurno abo chini Bubagra phaimani uklogo chini Swarna Kumar Tripura no nahna thang tini o kaisa, chini Swarna Kumar Tripura no gari o karphuru kaisa video footage tongmano twi se tabuk chwng khnakha, tei ang bo khnakha je abono kitingwi sarigono chini hasteni khoroksa sikla leader chini takhuk Balaram Debbarma, abo hai khe ani bumung naui je kwrwi kwrwini majra berwi je samani, abono kwrwi miya 22 tarigo kaisa IPFT rokni je ADC area 24 ghonta bon khlai phuru o je kaisa chini Youth IPFT ni AGS chini Prakash Debbarma, bo bo haino hai kwrwi kwrwini ani bumung naui, bishes khlai ani simiya tei khoroksa khoroknwini bumung naui amo hai khe je kaisa ah jagao mitha kwrwi kwrwini amo hai khe chwngno chini bumung rwini ah jagao chwngno je bhabe khe porikolpito bhabe chini bumungno nosto khlai naimani, abono ang kisa phano chajakliya. Aboni bagwi ang norok thani sanani muchungo chini media rokni bisingtwi khlainai. A dini ghotona o ang totally ang abo kunu sai maya, ang ekdom innocent hinwi ang sak sakno ang gosinao. Ar tumuno, a ghotona o tumuno ani kunu involvement tong hwnkhe, aboni kunu ekta evidence tong hwnkhe, abono phunugwi akui ani bumungno je samani abono proof khlainani wngthung hinwi ang no bisingtwi khe ang koinani muchungo. Ta kaisa hwnkhe ang sanani muchungo o jagao, abo hai khe kwrwi kwrwini khoroksa borokni phoro amo hai khe silchaui nai kok silchaui samani aboni uddesho tamo tong, abono kaham khe bujinani wngthung chini hasteni lukurok. Abo hai khe tumungno khoroksa khoroksano hamya silchaui sama tong hwnkhe, abo hai khe chwng bahai khe chini dopha thansa wngnai, chini dopha bahai khe chwng mwthangjaknai, kaisa ni against o kaisa omo hai khe nangnai tong hwnkhe, ang aboni bagwi se belai khe kha khamo. Ang tabuk kebono phano hamya sanani muchungya, phiyaba amo hai khe kaisa kaisa no amo hai khe saui, abo tamo khlaina nang, tamo khlaina muchung, abono bagwi se ang sana muchungo. Bwskang rogo tumungno amo hai khe kaisa ni upor kaisa siljana hwnkhe kaisa evidence eba proof sohokare sanani wngthung, haino ereng ereng kok silchayaui kaham khe silchana bagwi, kaham khe naiya koinai kok sanani bagwi uansukthung chini hasteni leader rok. Aboni bagwi se ang tini o norokni bisingtwi koina muchungo. Tai jotono ang paithago abono koinai je chwng naio chwng bwskangni salo chini haste lukurok thansa wngnani bagwi, thansani bisingtwi chini bubagrani imangno chwng bahai khe khlai mano, a naharmung twi se chwng tabuk khlai tongo. Aboni bagwi se haste lukurok thani ang obono chubachu sannai, tei bwskangni salo chwngno jotono no phan baksa khe thansani lamao phainani bagwi se ang norokni bisingtwi khe koinani muchungo. Hambai.